Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President loko va rhunga kumbexani ku cakanyeta kokwani Chauke lavo borha mati. Hi fiki hi vona kokwani Chauke va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha va nga fika va vekela swithombe swimbirhi xa Benny Mayengani the President na Mr Power Sikuliyeza Ndlovu. Ivi va tsala leswaku Dr Kokwani Chauke ku ta va munhu wo sungula jikelele misava hinkwayo ku hlanganisa Benny Mayengani na Mr Post. Leswi i matimu swi beliwa mandla. Se hi marito lamawani kokwani Chauke va tivisa leswaku hi vona munhu wo sungula va nga ta rhamba xiyimbeleri Mr Post na Benny Mayengani the President eka gigi yin'we. Ha swi tiva leswaku Benny Mayengani the President va vulile leswaku vona va cini lava nga rhambiwa xiyimbeleri Mr Post. Se kokwani Chauke va kombisa leswaku ku ta va ku ri vona munhu wo sungula ku hlanganisa swiyimbeleri leswimbirhi. Laha hi nga vona xiyimbeleri Benny Mayengani the President va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook va fika va tsala leswaku ku lorha vo vanhu. kahle laha xiyimbeleri Benny Mayengani the President va angule eka post leyi nga tsala hi kokwani Chauke lava nga kombisa leswaku ku ta va ku ri vona munhu wo sungula ku hlanganisa Benny Mayengani the President na Mr Post. Se ku ya Benny Mayengani the President va vula leswaku kokwani Chauke vo lorha a va nge pfuki va swi vonini kumbexana a swi nge humeleli swilo swa muxaka lowuwani. Se leswi swi vula leswaku Benny Mayengani the President va ha tiyisile kumbexana ku yima hi marito ya vona ya ku vula leswaku vona a va cini lava nga na xiyimbeleri Mr Post. Se munhu u fanekele a langa leswaku u rhamba Mr Post kumbe u rhamba vona ke. Se ku hundzanyana kwalano eka siku ra tolo ku fike ku va na huwa leyikulukumba eka Gaza endzhaku ka loko ku ta ku vona ku ticheke ta mali yo tala swinene laha hi nga vona kokwani Chauke va fika va nyikela hi mali ya ku ringana 450,000 leyi ku nga mali ya xitokofela laha a va nyikela eka xikhumba. Kasi nghamu ya vona Boss Lady vona va kote ku nyikela hi mali ya ku ringana 120,000. Se mali leyiwani loko yi hlanganini hinkwayo swi ta vula leswaku yi endla 570,000. Mi ta swi vona leswaku i mali yo tala swinene yi hindza na $500,000. Leswi hi kombisaka kahle leswaku kokwani Chauke a yi chuhangi loko swi fika eka macheleni. Leswi swi nga vulaka leswaku loko ku ri ku Benny Mayengani the President va swi tsakela leswaku va nga hlangana eka gigi yin'we na Mr Post, kokwani Chauke a va ta swi kota ku va hakela swiyimbeleri leswiwani hambiloko a swo koxa mali yihi. Hikuva hi leswi vona va ta va karhi va tsakela swona leswaku va va munhu wo sungula ku va hlanganisa Benny Mayengani the President na Mr Post. Leswi swi nga endliwa hi kokwani Chauke na nghamu ya vona Boss Lady swi sale swa ha hlamarise tiko ku mali yo tala hi ndlela leyiwani va ya tlanga xitokofela hi yona. Swi tikomba kahle leswaku a va chuhangi macheleni ya kona u kota ku swi vona leswaku laha macheleni ya kona. Se leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Kama 780 yebo mina na Boss Lady mase wa gogo fumani yebo ya nyikela hi mali leyi yebo leya 450 kuyangena 120 kuhle ku nghena 100 kuhle ku nghena 80 na mananyani xibanani ya nyikela mase wa yena le ka xikhumba leyi hi leyi ya ku chekele wa mali loko nga ri na mali n'wana mali ri hanyoko yi ku hlatela nge lunghimisavetsaka ko kufuma ta ku nyika nyoka se mina a ni nyikeli ni tele ku jela a ri ka vose bondi ya ma Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.